Aia. Fi yw Katie Crowma a fi wedi bod yn crwydro eto. Heddiw, dyn ni yn Maes D. A in a former life, fel ar birth certificate fi'n actually cael fy cydnabod fel Katie Hall. Felly fi ar y lookout ar gyfer cousin fi, Priya. Mae hi actually yn cousin fi. A dyn ni'n cael sgwrs bach, I reckon. Helo, so fi wedi bod yn crwydro eto a fi wedi crwydro i Maes D a fi wedi ffindo cousin fi Priya Hall. So, felly, fi'n brago trwy amser bod ti'n cousin fi achos ti'n awesome, ti'n comic amazing, ti'n class. Fi hefyd yn brago amdano ti, os mae hynny'n helpful. I pawb. So. Ni fel power cousins. Mae hyn yn weird, isn't it? This is so weird. Yeah. Mae fel, I don't know, mae fel kind of like, os of Nana gallu actually dod fan hyn right now, if she could be, bothered or whatever. Bysa hyn yn odd, actually, fel kind of gweld beth dyn ni di actually neud, fel in terms of, I don't know. Gwallt! Yeah, fair enough now. Fair enough. What's she wearing? Yeah. I'll have you know these trousers on £10. Alright. Yeah. O'r Eisteddfod. O'r Eisteddfod Genedlaethol, so she does love a bargain. O'n i jyst moyn cael chat, like, amdano fel, I don't know, mae fel kind of like, fi'n teimlo o bod yn yr Eisteddfod a fel cael ei magu yn y ffordd gathon ni ei magu. Mae fel, mae bach yn culture shock yn di fel, chi'n cael fel, pobl yn watcho Bryn Fawn a pobl yn watcho fel artistiaid yma sydd wedi kind of codi lan gyda fel, I don't know, diwylliant Cymraeg, ond i ni mae fel, I don't know. Ni'n cael bits a bobs, fel, ni'n cael Dafydd Iwan, ond does neb yn teulu ni'n nabod pwy Mickey Plum o whatever. Mae pobl yn behafio fel bod ni'n byw o dan y roc. A ni kind of yn byw dan roc, like, yn y valleys, ond i roi kind of fel cyd-destun i fel gynulleidfa ni, fi a Priya fel, mae rieni y ddau ni fel ddim yn rili siarad Cymraeg, mae dad ti yn. Ond dyw e ddim rili, oedd e'n byw yn Awstralia am cyfnod rili hir, so dyw e ddim rili yn siarad Cymraeg yn y pen hyn. A fel dad fi, nath e ddim rili cael cyfle i fel mynd i ysgol Gymraeg achos yr adeg chwaith. So, ni fel basically di cael ei plonco mewn ysgolion Gymraeg, and it was like, go, go, go. A nawr ni'n poster children ysgolion Gymraag. Ydyn, ni'n fel success story beth sy'n digwydd os ti'n anfon eich plant i ysgol Gymraeg. A ni ar gyd o'r posters. Ond o'n i moyn just kind of siarad amdano ta ci fel a nana fel, fi'n meddwl bod nhw'n pobl really diddorol, fel nhw ddim yn siarad Cymraeg, a tad ci'n siarad bach Cymraeg. So beth oedd wedi digwydd, o nhw eisiau anfon tad ti i ysgol Gymraeg, ond dyn nhw ddim gallu yn yr adeg na, dim ond os o ti'n iaith cyntaf o ti allu mynd i ysgol Gymraeg. So, nath nhw ymuno ar ymgyrch i newid hynny a dysgu Cymraeg. Mae yn overreaction i fod yn deg, i newid y bywyd yn hollol, a newid fel cwrs bywyd gyd o plant ti. Ond hefyd, maen nhw'n caru fe, maen nhw'n caru'r iaith Cymraeg. O, nhw'n caru fe, thank you. A fe fel, oedd tad fi, o'n nhw moyn rhoi tad fi fel mewn i ysgol Gymraeg, ond o reol ar y pryd lle o'ch chi ond gallu anfon plentyn chi fel ysgol Gymraeg, fel back, I don't know how my dad is 60 odd, sorry Mike. Ond nhw ddim yn cael, so nath nhw just mynd full throttle, ymuno cymdeithas i iaith, fel, a wedyn, I don't know, oedd ta ci wastad yn blasto Dafydd Iwan. Yn y car, dyna cof fi o Dafydd Iwan yw gwrando i Siôn a Sian yn y car, a fi o fy mrawd yn just chwerthin ar concept Siôn a Sian. Oedd e'n really weird, sa'n siŵr pam oedd e mor ddoniol i ni. A wedyn mynd ti fel Carlo, a fi'n cofio, fi'n gwybod fel pob gair Carlo, mae fel bod ni wedi cael ei fel indoctrinator mewn i kind of culture yma, fel ers bod like straight out of the womb, you know what I mean? Ond, dwi'n meddwl does dim lawer o pobl yn sylweddoli oedd mam gi a tad ci, ond nhw jyst yn dod o'r cymod, ond nhw ddim yn siarad Cymraeg, doedd neb yn ystod hynny yn y cymoedd yn siarad Cymraeg, ond nhw jyst i penderfynu. Dyn ni'n siarad Cymraeg nawr, a
fel hynny mae gyd o teulu ni yn mynd i cael ei magu. Ie, mae fel, I don't know, fi'n meddwl fel mae yna fel teimlad y golled yna, lle mae pobl yn y cymoedd fel, dyn nhw mor Cymreig, dyn nhw mor Cymreig o ran fel, twod, os chi'n cael stereotypical accent ar hyd y byd, mae pobl wastad yn yngangu fel acen cymoedd. A mae hynna'n eitha iconic, a wrth sylweddoli fel yr hanes yna a fel y colled yna, mae fel kind of, mae bron yn like inherited trauma. Fel, and anyway, what's called Nana Shiel and Taki were like, we're not having that. No, We're not having that. Newid y stori. Dwi yn caru hynny. A dwi hefyd yn meddwl fod y ffaith bod nhw wedi dod mewn i'r iaith Cymraeg yn y ffordd na yn neud nhw yn lot fwy inclusive i bobl. Does dim agwedd o fod fel, Cymru Cymraeg, maen nhw'n edrych fel un peth neu swnio fel un peth. Maen nhw'n really inclusive. Mae tag cyd ddim efo ni erbyn hyn, ond mae mam gi yn. Ond really inclusive, agwedd nhw oedd mae pawb yn gallu bod yn Gymraeg os maen nhw'n moyn bod yn Gymraeg, os maen nhw'n weld eu hunain yn Gymraeg. So, really croesawu teulu fi hefyd mewn, mae hanner teulu fi yn India a dod i mam gi. Mae hi fel, na, Cymraeg yw nhw. They're Welsh. Yeah. Ond ti'n cofio fel anglaf tacini, fi'n cofio fe'n really vivid, o'n i fel yn 10 neu rhywbeth ar y pryd, a o fe'n odd, achos nathon ni mynd lan i crematorium ma yn, I can't remember ble oedd e. Treforys na? Treforys neu, oedd e'n, I think it was, I don't remember. Ond, o fe fel, o na loads o bobl yna. Loads o bobl yna. A o'n i ddim di sylweddoli fel faint oedd e di kind of neud fel ers kind of thingamajiggy fel o fe'n mental a fel gweld fi'n cofio fel Nana yn gweud fel o'n nhw'n arfer mas i fel Clwb y Bont a fel mynd i gwersi Cymraeg a stuff yn Clwb y Bont. Y protesta just pob penwythnos. Just fel am hwyl. Fel, fi'n meddwl fel dyn nhw mor kind of cenedlaetholgar a yn enwedig fel yn ystod fel Thatcher a fel stuff fel na ar y pryd. O'n nhw'n lyfo fe. They love a good protest, yn dyn nhw. Harry fe, ie. Really mwynhau. Hefyd oedd e'n odd mewn oedd un un peth, oedd e heb sylweddoli faint o nhw wedi wneud a faint o cymuned o nhw wedi creu yn y cymoedd tan yr anglad na lle oedd bron pawb yn siarad Cymraeg o'n i fel, hwn yw'r teulu oedd nhw wedi ddewis. A mae hynny'n effeithio bywyd ni nawr. Mewn ffordd rili dda, dwi'n really caru bod nhw wedi gwneud hynny. A bod ni'n gallu bod ma a mwynhau. Ti'n gweithio ma, ti'n neud hyn, dwi'n neud comedi yn Gymraeg. Mae'n really braf cael y cyfle i wneud hynny. Fi'n cofio fel pan oedd fel, pan oedd nes cael swydd yma yn Steddfod of Auntie Jack fi fel, he would have been so proud. A fel fi'n meddwl fel kind of like mae'r, I don't know, beth yw'r gair? Legacy. Beth yw legacy? Beth yw legacy? Legacy. Achos mae gwaddol. Bingo, gwaddol. What a word. Fi'n meddwl mae gwaddol o hynna'n really bwysig. Ond fel, fi'n meddwl fel gyda pobl, so ti fas Maes D ar hyn o bryd. Mae pobl sy'n dysgu Cymraeg yn amazing. Dwi ddim yn hawdd i dysgu iaith, dwi ddim yn hawdd i dysgu Cymraeg. Ac i wneud y penderfyniad na a cymito i fe, mae angen bod yn diolchgar i'r pobl na. Mae'n mor bwysig i'r iaith. A mae'r pobl sy'n dysgu naw, bydd plant nhw yn yr Eisteddfod yn fel 12 mlynedd, 20 mlynedd. Dyna sut mae'n digwydd. A dwi really diolchgar i Nana Taki am wneud hynny. A mae'r pobl ma'n wneud yn union yr un peth. A fel, dyn ni fel kind of, rieni ni ddim yn siarad Cymraeg, ond fel, dod yn gyfforddus gyda iaith a fel stuff fel na, fi'n meddwl bod hynna'n really bwysig hefyd, fel kind of cael stuff fel yr Eisteddfod sydd yn magu rhyw fath o diwylliant sydd yn, cool, a mae pobl moyn mynd i. Mae fel, fi'n meddwl bod hynna mor bwysig, fel, Dwi'n really mwynhau,
yn yr eisteddfod yma, faint o dysgwyr dwi wedi siarad i, a faint mor hyderus yw ni i siarad Cymraeg. Dwi'n cofio pan o'n i'n plentyn agwedd beth os dwi'n gwneud rhywbeth yn anghywir, beth os mae rhywun yn barnu fi, ond does dim teimlad o hynny blwyddyn yma. Falle mae hynny'n internalised fi, ond ie. Fi'n meddwl fel, I don't know, fi'n teimlo bod peth yn dechrau shifto o ran fel sim rhaid i Cymraeg sy'n bod yn perthauth, like gwerth Cymraeg slick na Saesneg slack. Wee! Cymraeg slack na Saesneg slack. Oh god, oh my god. Nice! There we go. But, yeah, na. Right, okay, I gorffen off, right? Top 10, not top 10. I don't, beth yw, fi ddim yn, I know, controversial, ond achos y rhaid ni fel hamro yma o hyd yn ysgol ar gyfer fel eisteddfodau ysgol, fi bach yn traumatised gan fy fa. A hynna'n controversial, but I don't know, mae pobl yn cynyddu hynna eto. Maybe it might change my mind. Beth yw favourite da fi yn canti? Siôn a Sian, day in, day out, Siôn a Sian. Neu, mae'n mlad i mi. Oh yeah, Bop. Nath e ddim, fe cyfieithodd e, ond nath e ddim sgwennu fe. Mlad i mi. Oh, there we go. Pwy oedd e? Rhywun American. There we go. And the thing is, at the end of the day, mae'n fine. A tune's a tune. Beth yw da fi ddim yn sôn ti? I reckon Carlo. Oh. What a bop. What a bop. Diolch am siarad â fi. Diolch am siarad â fi, a weld ti yn ti. Yeah, we'll go for a cup of tea, is it?